na tin reng in tla an zar na ngui trong se phur ram ngai ta lo di khopui moi got kharin hong ati in pe ta ro ilang muk ding in zo ve sa in lo ta ro mo nga ton man ding ni ta no pa thu ti a hung thung